Армысыздар, бүгін 29-шы қаңтар, күн аяз. Осы бір екі апта мамызанына келмей қалдық. Жұрттар сұрап жатыр. Келе жұмыс ретіне байланысты. Жексенбі күні болса да мамызанға келмей қалатын жағдайдар болады. Бүгінгі мамызан енді жалпы бұрынғыдай. Дегенмен соғым аяқталды десе де болады. Бағалар қымбат. Арық болса да бағасына сай емес меніңше. Көріңіз, пікір білдіріңіз, бөлісіңіз. Қалай екен, айтыңыз, жазыңыз, келіп сілескенше. Екеуі әрқайсысы 200 мың еркек. Буаз бие 4-ші туады дейді, 600 мың бағасы. Бұл дүйірен 500 мың деп тұр. Арық. 800 жасар жылқы бағасы 500 мың. Шаруа бие ол қанша бағасы? 580-ге берейін. Келісеміз ба? Алам десе. Инстаграмға түсіп алайын ба? 170-ден саудасы бар дейді. Өзің үйреттің ба? Иә, үйреттім. Инстаграмға. Қаншаға саттың? 170-ге саттың ба? Ай, жарайсыңдар. 400 мың бағасы. 420 мың. Дөнен 550 дейді. Арзан иә? 510 мыңға сатылып кетті дейді айғыр. 6 жасар 700 мың. Бұл ат 700 мың. 370 мың дейді. Шу өте арға 880 мың дейді. Шыны өтірігін білмедім мен. 150 мың теңге еркек. Оң жақтағы сатылып кеткен, сол жақтағысы 350 мың дейді. Көп кішкентай. 700 мың 800 жасар. Болмады ғой. 2 жасар 650 мың. 520 мың. Шеуіттер арасында 350 мың дейді. Мынау 370 мың. Сүт сиырдың бұзаулары 85-90 мың теңгеден ұрғаш еркек аралас. Бірінші рет көрді осындай бұзаулар жатқандарды. Бұзаулары? Сементал дейді. 250. 2 туған 370 мың. Бұзау еркек ұрғаш ма? Ұрғаш. 380 мың мына бұқа. Үш өте арғай 820 мың теңгеден. Абиданда. 450 мыңнан бағасы. Анау 60. Берге екеуі 200. 70-тен арғылары? Анау 300, анау 360. 260. Үш жүз сексен мың дөне жүн. Осындайдан біреу екеу үшеу төрт төрт үш жүз сексен мыңнан әрі қайсысы. Бәрі осылай шамалас. Бірақ бағасы бар. Ұсақтары 140-тан. Еркек қой е бәрі? Екеу үттір екеу екі жүз мыңнан әрі қайсысы. Ау! 240? Жуас ба? Қанша туған? 340. Бұл 335. Қанша туған бұл? 2. Бұл бұқаны 500 деп тұрған бағасы. Бұл 250 мың. 260. Ажан осындай тұр, кішкентай 230 дейді. 300 мың. Бұл ұрғаш ма екен бе? Ұрғаш бар. Мұны екеу қанша? Екеу. Ұрғаш қанша? 200-ден. 280 мына қызыл.
Ya buraydan nasıl? 260 bu kadar buraydan nasıl tanıdık baylarınız ya? Ya. 260 mı? Evet. 400 yen. Şu otur. Kalganlar 370 deyik. Top koyun bir dinis. 600 mı satılık deyik. Sağ olun bir şey mi? 380 bize olmayı. Şu deps mi? Buzağı erkek buraş mı? Ha. Buraş mı erkek mi buzağı? Buraş. Bu 280. Bu 300. YouTube'da değil mi? Ha, koşkar 90 mı? Bu 60 mı? 60 mı bağası? Bunun bağası 40 mı? Onda toktular 25 mi? Erkek buraş mı? Urgaş. İlki urgaş arabası konuşmayan sirkeşler. Kozlu koylar ilumundan bağlarlar. Naktı bağlasın. Ne var ça? Ne koy alp kettim. Alps. Ne var ça? Ne koy? 45'ten deyip durun toklar. 45'ten toklar. Olatın yerleri mi? Gelsin bak gelsin. Gelsin. 65 yıl sağlık koylar. Yedi omuna mına koyların bağası. Koz koylar, jete var. Bırak alsa kalk koysun lan. Al bulay, bir talı. Yedi omuna. Tomup dur bayağıstır. Size de kere. 55 omuna bağları. Size koylar. Birler 30, arılar 35 milyon. Erkek urgaş arabası. Toktan çıkanlar bu. 40 kilogram. Taze et 40 kilogram. 80 milyon bağası mı öyle? 10 bağası 70. Bu koylar 45 milyon bağaları. Sağlık koy. Yedi bundan toktular. Arıksa alpsın be? Koyalım toktular. Al toktu. Alps pes kalganı yedi den ya? Maylangan koylar bağası yedi bundan. Bu kar koylar dedi. Her kaysa 35 bundan. Baylanğan sağlık koylar 65 000 tengeden. Kançağa veresindir? 62. 62? 55 000'dan? Evet. Serkeler 55 000'dan. Müyüz dəu eken. Ne da sonday mı? Doğan serke. 65 000 tengeden arayız. 80. 6 altır kozlu koy, arayız 55 000 tengeden. Üç doktor 35 binden, kalan urgaş koylar 47 tengeden arkaysısı. Doktorlar 30 bin tengeden. Erkek eken. Baylanğan koylar alıp kelip jatır 60 tengeden. Ne bulay bolan sıyaqtı? Bedi aralas 1100'den. Kaçağa beres? 1000'dan keler. 1000'dan keler ya. Taza bedi 1600'den. Şakal değil mi? 600'den bir tabu. 6-2 1500'den taza bedi deyit. Bedi aralas fazla deyit. 750'ye bir tabu.